Nuummi Arsaaffimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maannakkut nangeqqipparput, minutsit 45 siulliit nummer 5-inngorniunnermi tamarmik ataasiarfiusumik naammassineqareersut minutsit 45 kingulliit aallartittussanngormata maannakkut FC Malamummiut sungiusaasuat Gert Fleischer naliliisinneqassaaq minutsit 45 kingulliit qanoq atorniarneraat taanna pereerpat taama neriuppugut siuterormiut aqutsisuisut ilaat oqaaseqartissinnaajumaarlugu maannakkut siullermik Gert Fleischer. Aap, Malamut sungiusaasua Gert Fleischer, første halvleg qanoq ilissi nalilerpisiuk? Første halvleg ajunngitsumik ingerlavoq, kisianni forsvarimi ajornartorsiulaaratta periagassaanngitsumik periartoortut qaangertittaarnerat taanna aaqqinniarsaareqquarput anden halvleg massakkut. Tassa una nummer 18-ertaat Eli Simonsen arlalinnik periarfissarsingaattarpoq, immaqa aamma eqqaasimassavarsi unitsinniarnissaa. Tassa taakkua imaattoq, arsaq periarnerliornerup kingunerani taanna freeqattaarnera unitsinniarsarisussaavarput massakkut anden halvleg. Taavalu aamma taarsivugut angriberimik. Angriberisartagarput isertut massakkut taanna målinik kinguneqartitsinissaa naatsorsuutigalugu. Uku assut dødboldinik taasartagaat hjørnit ulorianarfigivasi, aamma immaqa taakku atorluaqqinniassavasi immikkoortup aappaani. Suu, tassa taamaaliussuuvoq. Unamilluarisi. Qujanaq. Tassa takanna FC Malamummiut Marco Leibartertaat nummer 19-imik kiatilik isertinneqassalluni piareersarpoq. Unamminermi aqutsisuusut dommerit sassariarpata taanna taarsiinissaq dommerinut nalunaarutigineqareerpat isertinneqassalluni takanna piareersimavoq. Taavalu maannakkut unamminerup aallartinngilaarnerani siuterormiut aqutsisuat aamma naliisilaassavarput. Erik Røde Frederiksen takanna Finn Nielsenimit oqaloqatigineqassalluni piareerpoq. Atagu tusariartigu minut 45 kingulliit qanoq atorniarneraat. Erik Røde Frederiksen, una immikkoortoq siulleq ilissi qanoq nalilerpisiuk? Tassa ajoraami isumaqatigiissut univillugit arsaq midtbane qeqqaniittoq. Tassa siuartertussaagaluarpoq eqqissisimatittukuluugamik. Taava eqqissisimatissagunikkit soorlu ukuutit misilittagakkalutik. Taava arsartigiartuinnassagamik. Tassa aamma uku Malamummiut ulorianarfigeqattaarpaat qeqqanoorinerit ingammik hjørnemi aamma taakku immaqa eqqaasimassavasi. Ja, tassa taakku iluarserialaarparput. Arlaatigut taarsivisi? Suli taarsiinngilagut, tassa anden halvleg naalernera iluatsisimaarnerput neriuppugut ingerlatiinnarsinnaasallu, kisianni taarsiissuugut aamma. Unamilluarisi. Ja, qujanaq. Tassa arsaaffiup qeqqani unammisartutoqaagami Erik Røde Frederiksen inuusunnerumaarallarami qeqqani aqutsillaqqissorsuugami midtbanep eqqartorsimallugu Finn Nielsenimut nassuiarpaa. Maanna tassa unammineq aallartittussanngorpoq. Tamatumuuna siuteroq. Nummer 15, Pavia Nielsen, isertinneqarpoq nummer 19. Arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Pavia Nielsen nummer 15 kiatilik taarserlugu Marco Leibart isertinneqareersoq minutsit 45 kingulliit maanna aallartinneqarput. Tassa taanna paasinarluarpoq eqqartoriinnarput arsarfiup qeqqani arsarluaqattaartoq Tita. Paarilluarniarlugu aamma midtbanep qeqqani Malamuup arsaarseqattaarnera siuterormiut eqqartorsimarpaluppaat. Taamaappoq tassa midtbanemi ataatsimik amerlaneruvoq Malamummiut taanna aamma atorluaramikku. Kisiannilu forsvarimi pingasuinnaanerat siuterormiut aamma atorluarnerusinnaagaluarpaat. Angunnguaq Løvstrømip arsaq anisimmagu. Imaluunniit ingerlatsiniarnerani una siuterormiut arsaq anisissimagaat Taamaalilluni FC Malamuk ilummut nalutsisussanngortoq. Arsarneq ingerlaqqippoq. Hans Peter Bernhardsenip Inunnguaq Langellu arsaq suffiginiaqattarpaat. Siuteroq Rafael Simpson siumoorlugu kisianni Inunnguaq Langep siulluffigalugu anisippaa Inunnguaq Langep. Taamaalilluni aaqqissuisut nerriviani issiasut aalariaassalaartinneqarput. Siuteroq siumut tunniussaapput Jens Lulu Kleist isimminneqarmat frispark. Siuterumut. Janna Minik Steffensen piareersarpoq. Qeqqanoorissalluni meqaluunniit aamma ungasiaaraluartoq. Sakkortuumik isimmitsisarami misilissinnaavaa målip tungaanut. Misilikkunaaraluarpaami kisianni iluatsippallaanngitsumik sinaani ingerlatseriaraluarput Malamummiunilli siulliuffigineqarluni sukkasuumik siumut ingerlakkaluarpaat kisianni aana suli arsaq ingerlanneqarpoq. Inunnguaq Lange. Tassa arsaq unitsinnersiuallanneqartorlu ingerlatiinnaavik unammisaasunut siulliuniarfigineqalertortarpoq. Siuterummiut massakkut tiguaat kingumut forsvarini Dolfi Egedlundip ingerlaannaq siumoorlugu talerpiata tungaani siumut tunniuteriaraluarpaa Inunnguaq Lange. Aamma tunummut periarfissagissaarput isertitseriarnissamut. Inunnguaq Langeli inissilluaqissappoq. Malamuk Morten Fleischer siumut Marco Leibartimut tunniuteriaraluarpaa kisianni Marco Leibart utaqqigami. Linjedommeri Michael E. Jensen nappaavoq. Anori sakkortorujussuanngikkaluartoq eqqumoorlugu nunaqqaarnermi siuteqarmiut arsarput. Seqineq ukkiliartortillugu seqinermoornarsiartormat siuteqarmiut målimiittuut teqqiilimmik nasarluni takanna nunaqqaarnermi arsarpoq. Arsaq inississinnarlugu inuutersuaq. Takanna siumoorivoq. Takanna mumiliivillutik isertitsimmat siuteqarmiut erinarsortartut illersuisui suli nippariaannarsimapput. Aap. Nuannequtaasaqaat aamma taamatut erinarsoqattaartorsuullutik illersuisut tusaallugit aamma arsartuisa soorunami tusaanngitsoorsimanavianngilaat. Joo. Umiaatiinnarunarpaat pississaarnissartik. Joo. Naligiilermatami issiaannarsimanavianngillat. Minutsit kingullerpaaq atorlugu. FC Malamummiut nammineq måliminnut isertitsinerisa kingorna naligiilerlutik tamarmik ataaseqaqqaleramik. Morten Fleischer. Hans Peter Bernhardsenimut, Hans Peter Bernhardsenip. Millualaarikkaluarpaa, Hans Erik Enoksenilli. Tingivialuarsi. Takanna siuteqarmiut ilaat orlunermi kingorna arsartumik qaninngorneqanngikkaluarluni orlugami nummer 15-imik kiatilik Bernhard Simonsen. Takanna nalavoq ingerlaannaq taarserneqartariaqarpasilluni ajuna assimi nuivoq. Uppinniariarluni nuna patittarlugulu pigami. Ajuna uaniuna arsap siulliuniuffiginerani eqqorneqarnermi kingorna seeqquni sangutiallassimagunaraa. Singerneriunngikkaluarpoq. Singernera takanna. Sorpalittarpaat. Takanna aamma taamaattumik kissassiititsipput. Siuterummiut aamma taarsertariaqarsimassooq. Suu, uppinnermi kingorna ingerlatiinnavik aalaterigami. Annerneeraanngitsumik annersimagunarami. Takanna tusiattupilussuulluni aniartorpoq. Suu, isersimaannarsinnaanissaa ilimanarunnaarpoq Bernhard Simonsenip. Johannes Street, FC Malamummi målmandi, siumut isimmitsivoq Nikolaj Jensenimut, Nikolaj siumut Morten Fleischerimut, talerpiata tungaani. Morten Fleischer qeqqanoorivoq, ingerlaannaq. Aamma suli. Periarfissaqarput. Assammik. Assut talliminik attorsimagaa dommeri naliliivoq, taamaalillunilu siuteroq frisparkertussanngortinneqarluni. Aajuna. Takanna iseqqippoq, qujanartumik annikilliusumik annersimannginnami Bernhard Simonsen. Tusialaaraluarluni iseqqippoq. Aajuna sakissaminik unitsippasikkaluarpaa uani arriillisinnerani. Arsaq anisinneqarpoq siuterummiunit, målspark FC Malamuk. Johannes Street arsamik. Inuutersua Ulloa Løvstrøm tunniussivoq målsparkerniassammat. Ukioq manna inuutersuaq målsparkertartuuvoq, siornakkunni Inunnguaq Lange målsparkertoqartillugu FC Malamummiuni isimmitsisukkajunnerusaraluarami. Aamma siornaassuaq FC Malamuk sølvinnammat Niels Svane målsparkertartuugami ukioq manna inuutersuaq målsparkertartuuvoq. Aamma sakanneqarluni orlunermi kingorna Morten Fleischer takanna issiaannarallarpoq, aana arriisinnaat takussavarput qanorpiaq tusaqarsimanersoq. Arsap pilergunnerani. Annersimagunarami. Aap. Takanna nikueqqaarput. Nick Steffensen siumut qutsiakkut. Lars Peter Svanep siulliuffigalugu. Morten Fleischer utaqqivoq. Taamaalillutillu siuterummiut frisparkertussanngorput. Hans Erik Enoksenip arsaavaa. Siuterummiut taarsiinngikkallarput kisianni minutsit 45 siulliit aammalu maanna mumereernermi minutsit 10 siulliit tamaviaarfioqimmata taarsiinissaq pisariaqalissasoq ilimanarluinnarpoq. Suu, tassa aamma sungiusaasup eqqaavaa taarsiissamaarlutik immikkoortup aappaata ingerlanerani. Nalilissajunnarsivaa taamanikkussamut siuaqqanerlutik imaluunniit qanoq inissisimassanerlutik. Aap, tassa. Morten Fleischer. Periarfissangaatsiaq. Periarfissarsiviilluinnaqqissaarpoq, arriisinnaat takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Arsaq siumut ajaallakkaa målimiittuusup straffiusinnaarpasikkaluarpoq, suu. Takanna linjedommerit tungaanut ussersorpoq. Naammagisimaarpasippallaarnagu. Aammaappoq. FC Malamut sioqqapallappaat, talerpiata tungaanut Nikulannguaq Jensen. Arsamik Nikulannguaq ingerlatsivoq. Taanna sinneqarpoq arsaq. Indkast siuterumut. Minut 56 ingerlareerput. Rafael Simpson. Jens Ulu Kleist uterteqqillugu. Siuteroq arsamik siumoripput Rafael Simpsonimut. Rafael Simpson siumoriaraluarpaa Malamummiut siulliuffigalugu. Kisianni Andersenip aamma sioqqillugu siumut. Tassalu. Ole Simonsen periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Arsaq attoqqissalaaginnaramiuk. Johannes Trit sassartoq. Siulliuffigingajappaa. Aamma qeqqanoorpaat siuterummiut målillu qulaatingaatsiarlugit. Målspark Malamummut. Suli malunnarpoq Bernhard Simonsen. Siuteruminngaanneersoq suli tusialaarluni arsartoq. Tusiannerulissappat kinguarsimasuullunilu taarserneqartariaqalernissaa ilimanarsinnaalluarpoq. FC Malamummiut siuarsimasui sukataarluaqigamik. Nikulannguaq Jensenikkut Marco Leibartilu. Siuteroq talerpiata tungaani ingerlatsissutik. Arsamik saassussiniartut isinneqarmat. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimit indkastertussanngorput. Siuterummiut saassussarfimmi talerpiata tungaani. Takkaanik qeqqanooriniarpasillutik. Eli Simonsen takanna piareerpoq. Ussaap nanginneqarsinnaassanersoq. Malamummiunillu siulliuffigineqarpoq. Titap. Nangippaami. Taamaappoq. Dolfi. Eli Simonsen. Johannes Stritz imut. Isimmippaa Nunnguaq Langep sinaanut Nikulannguaq Jensenimut. Aqqaluaq Skadep siumooqqillugu Morten Fleischerimut, Morten Fleischeri Dolfi Egelundimut aporneqangaatsiarpoq. Frispark Malamummut. Aana, ilisinnaanera takuarput tunuaninngaanniit sakillugu arlutikkaa. Minutsit 15 ingerlareerikatapput muaarnermi. Bernhard Fleischer qeqqanoorpoq, aammalu niaqunngikkaluarpaa Lars Peter Svanep, målmandilli Hans Erik Enoksenip siulliuffigalugu siumuupallappaa, kisianni Malamummiut målmandiannut arsaq ingerlaannarpoq Johannes Stritzimut. Nunnguaq Langep misilittagarluni nuanni takutippaa arsaq assersorusaaginnarlugu. Indkast Malamummut. Hans Peter Leibart, inuutersuaruni ilummut nalutsisoq. Siuterummiut arsaq siulliuffigalugu Carsten M. Andersen. Malamummiut sioqqippaat, iserteqqillugu Nunnguaq Langemut. Nunnguup Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq Skadep talerpiata tungaanut. Nikulannguaq Jensenimut tunniuteriaraluarpaa Eqqortunaarlugulu animmat. Asulernerup kinguneraniusimanerpoq tunniussinerliornerit akulikilliartukumisaalersoq soorlu. Taamaappasippoq. Aamma taanna pisoqaqqippoq. Suu. Aammalu kingorna ingerlatiinnagit. Anivoq arsaq. Bernhard Simonsenip unitsilluanngikkaa Alamummiut. Ilunnagitsoorlutik. FC Malamut siumut talerpiata tungaani angumeriaraluarpaat. Angunnguaq Løvstrøm. Kisianni arsaq sakkortunaarneqarami aniinnarpoq, målspark tassanngorpullu. Siuliani takannalu Minik Steffensen målsparkissalluni piareersarpoq aamma. Aamma Siuliani taarsiissallutik piareersalerput, takanna Erik Røe Frederiksen ungataani dommeri aqutsisooqataasoq Daniel Jakobsen aggersaarpaa. Malamut isertitseriaraluarput målillu qulaallugit. Kissassereeriarpat taarsiumaarput takanna Erik Røe Frederiksen oqarpallappoq. Piareeriarpat taanna taarsiineq piumaartoq maannakkut suli kissassarallarami. Pissanganassaaq qanoq sumilu taarsiiniarnersut. Aap. Unamminermullu arlaatigut allannguissanersoq. Ilimanarpallaanngilaq uku siukkaanni taarsiinissaa, uku suli arsarluaqaat Siuterormiut siuarsimasui, naluara midtbane arlaatigut nukittoquseriarniarneraat. Imaluunniit maanna tusiakullaalaartoq Bernhard Simonsen kinguarsimasuni saamiata tungaani arsartuusoq nummer 15-imik kiatilik. Ilummungaatsiaq Eli Simonsen nalussisoq Inunnguaq Langip siulliuffigivaa. Morten Fleischer aamma iluatsinngilluinnaruppaa siumut Marco Leibart arpatassinnissaa kisianni Siuterormiut sioqqippaa arsaq sinaanut Bernhard Simonsenimut. Saamiata tungaani siumut ingerlatsivoq. Arsaq animmat. Målspark. FC Malamuk. Takanna inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Siumorivoq. Tsiakkut. Steffensenimilli arsaq siumut isimminneqarpoq. Malamummiut siulliuffiginiarsarivaat aammalu Anguaq Løvstrømip sinaanut tunniullugu. Iluatsinngilluinnaruppaa. Minik Steffensenip arsaq anisimmagu sinaatungaaninngaanniit Malamummiut ilummut nalutsisussanngorput. Marco Leibart arsamik alerpoq. Hans Peter Bernhardsen ingerlalluaraavikkaluarpoq taakkuuna. Aamma Malamuk. Iluatsinngilluinnarpissaarpaa. Soorluuna. Sianinngaanniit. Hans Peter Bernhardsen. Isertitsinikoq. Isertitseqqinngikkaluartoq. Taarsiisussanngorput takanna Niels Ole Simonsen isertinneqartussanngorpoq. Maannalu anivoq Jens Lone Kleist. Siuarsimakannersoq. Taamaalilluni taarserneqarpoq. Jens Lone Kleist aamma arpangaatsiarnikuugami unammineq naallugu immaqa qasulersimassaaq. Indkast. Siuterup talerpiata tungaani. Qeqqanut. Dolphy Lundimut. Minik Steffensenimut uterteqqillugu. Minutsit 66 ingerlareerput. Suli tamarmik ataasaqaqqapput. 24-ngajaat amigaataapput. Nalingiinnassappata straffeqattaartoqassaaq unammineq sivitsornagu. Carsten M. Andersen. Inuusukaarsuuvoq. Aamma uani unamminermi arpangaatsiarnikuuvoq. Suliaq annertungaatsiartorsuaq Carsten M. Andersenip naammassinikuuaa siuteqarmiuni. Aamma sulorallaqqissukasiuvoq upernaaq inuusuttut U17-nik Paamiuni pissartanngorniunneranni Nanortalimmiut sinnerlugit unammeqataavoq. Teqeqquaninngaanniit maannakkut siuteqoq qeqqanoorpoq. Uniulaannguarluit arsaqalivoq. Periarfissangaatsianngoraluarpoq. Uani arriitsinnaanut takusinnaavarput. Målit qannguanut iluatsingajaavippat. Ilit akeqqallu arsap tamaasa saneqquaannarpai. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm siumoorivoq. Qanorlu. Qeqqanooriagaa toraarsivallaannginnami. Taamaalilluni målimiittuusup Hans Erik Enoksenip ajornartorsiutiginerup tiguaa. Iili muminnissaq sioqqullugu ulorianarnipilussuugaluarami mumereernermi soorluuna unikaallaamisoq naluara arlaat qasulersimanersoq. Muminnissaq sioqqullugu sukkasuumik arsamik aallarusseqattaarluni Malamummiut kinguarsimasuinik ilungersuatitseqattaalaavissuleraluarami. Malamummiut. Aamma Malamummiut eqqartorunaarnikku. Suu, muminnerminni eqqaasimoorunaamikku qaninnerussallugu taamaammat eqqumaffigineruppassikkamikku. Immikkoortup aappaani. Dolphy. Sinaanut Rafael Simpsonimut, Rafael Simpson siumut. Qanoorigaluarpoq iluatsinngitsumik. Malamuk Morten. Ajunngivissumik. Fleischer. Sinneqarpoq Marco Fleischer. Markup iserteriarunaraluarpaa. Sukkasuumik arpaqataasoqannginnami. Markup arsamik siumut aallarussinerani taamaalilluni tunisassaarulluni iserteriaannaramiuk. Qunnerlullu aajuna. Måli uniulaaramiuk. Minik Steffensenip maannakkut siumugaa Malamummiut tigoqqippaat. Siumut arpatassiissutigineqartoq Johannes Stritzip siulliuffigivaa. Målmandip tigoreeraa sakammagu dommerip Eli Simonsen oqaasertaliiffigitsiarpaa. Malamummiut arsaattuminnik taarsiilerput. Simmi Petersen maannakkut isertinneqarpoq. Bernhard Fleischer taarserlugu. Minutsit 20-ajunnaarput unamminermut piffissaliunneqartut naammassinissaannut. Inuutersuaq siumoorivoq, Mortap nangiinnarlugu siumuungaa kia siulliuffigissanerpaa, Dolfi Egelundip sinaatungaanut anisimmagu FC Imalumut ilummut nalitissinneqareerluni maannakkut ingerlatsiniartoq Siuteroormiunit akornuserneqareersoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngitsoq. Siuteroormiut peerluanngikkaat suli Malumut periarfissarsiorpoq. Lars Peter Svane. Kimmukanneq Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Qeqqanut tunniuteriarneqartoq. Siuteroormiut siulliuffigillatsiaraluarpaat. Inuutersuup FC Imalumminngaanneersup arsaq anisimmagu ilummut nalitsisoqartussanngorpoq, arsallu siulliuniuffiginerani Siuteroormiut arsartuisa ilaat sakanneqarnermini seeqqumigut annersimalluni takanna issiavoq. Ian Enoksen sakanneqarnermini annersinneqarluni taamaattoq nikueqqareerpoq. Arsaq anereersimavoq, linea dommeri takanna aalatereerpoq. Taamaalillutillu målsparkertussanngorput FC Imalummiut. Inunnguaq Lange tamatumuuna målsparkertussanngorpoq. Morten Fleischer. Iluatsitsinngitsoq. Siuteroormiut. Arsaq. Arsaarneqaqqikkaluariarlutik maannakkut suli periarfissarsiorput. Carsten M. Andersen. Arsaarneqarpoq. Aamma Carsten M. Andersen. Qeqqatigut. Tunisassaarukkaluarami. Taqqingamiuk arlaata tunisassanngornissaa. Malumummiunit siulliuffigineqarluni. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Kisianni Siuteroormiunit aamma tiguneqaqqippoq. Midtbanemi arlaata tigugaa, arlaata arsaaraa ingerlatiinnaq arsaaqattaalluni. Taamaappoq. Maanna unammersuarput midtbanemi suli Malamuk imaluunniit Siuteroq aqutsinerusutut inissisimanngikkallarput, naligeeqqaat aamma 1-1 uunga unamminermut takussutissaalluarpoq qanoq naligiittoqartigineranut. Siuteroormiut maannakkut periarfissarsiorput tunniuteriarneqarporlu iluatsinnagu. Bernhard Simonsenip anisikkaa Malumummiut ilummut nalitsussanngorput. Aqqaluaq Skade maannakkut ilummut nalitsinneqareersoq. Frisparkertoqartussaassaaq Morten Fleischerip naalliginerata kingorna. Minut 15-it amigaataapput. Maanna Morten Fleischer soorlu mianersoqqussummik nittaavigineqalersoq. Dommerimit Jens Johansenimit. FC Malumumminngaanniit nungani mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taava allagartaq sungaartoq takutinnagulu mianersoqqussummik nittaavigivaa. Allappaa. Arajutsisatsinnik takuteriataarsimanngikkuni. Aamma oqaannassuugut sungaartulerneqarpoq nittaavigineqarnani. Aap. Frispark Malumummut saamiata tungaani. Ingerlateqqillugu Avunnguaq Løvstrømimut, Avunnguup Lars Peter Svanimut. Siuterummiunillu aamma. Tassa qasulernerup kinguneraliugunartumik tunniussinersiornerit arlaqarami maannamut. Qeqqani. Nukippassuit atornikuugamikku tamarmik midtbanemi. Taanna qeqqani millimeterit tamaasa unammissutigivaat. Joo. Tassa. Aamma siuteroq taarseeqqissalluni piariilerpoq. Malik Rocky Christoffersen isertinneqartussaassaaq. Kina taarserniarnerpaa. Aamma nummer 6, aamma isissalluni piareeqqavoq Paul Simpson. Tassa. Qeqqanoorneqarpoq aana. Aammalu. Tassa. Iserpoq. Isertinneqarluni siuterumik. Eli Simonsen. Arsaq niaqquminik attoqqissassami isertippaa. Minutsit 77-inngorluinnaat ingerlareersippoq. Uani immaqa arriitsinnaarneq takulluarsinnaavoq qanorpiaq. Ilineqarnersoq tassa målmandip siuarfigaluarpaa kisianni Eli Simonsenip siulliuffigigamiuk. Aap. Aap, suu. Attoqqissalaannguaramiuk. Attoqqissalaannguarpaa. Forsvari aamma pisseqatiginnginnamikku nammillerlugu taamaammat. Parsinnaavoq immaqa ajornaquteqarpallaanngitsumik isertippaa. Ulamuk sukataartariaqassapput minutsit 13-ingajaat kingulliit. Angummanniaqqissagunik. Eli Simonsen unammineq aallartiinnartorli arsarluaqigami. Joo, aamma. Isertitsinera uani unammilluarneranut takussutissaqarpoq. Ulamuk, periarfissarsinnaavilluinnarpoq. Marco Leibhardt. Talerpiata Nikkulaannguaq Jensenimut. Nikkulaannguaq Jensen. Aamma tunniullugu. Iluatsinngikkaluarpaat. Nikkulaannguaq Jensen. Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq Marco Leibhardtimut, Marco Leibhardtip iserteqqillugu, Aqqaluaq Skademut. Aqqaluaq qeqqanooriaraluarpaa. Rafael Samsenimilli arsaq anisinneqarmat. Qasilisoortiinnaralugu. Arsamik eqqoramiuk. Aammaappoq. Tassaana. Marlunnik taarsiinialerput. Bernhard Simonsen. Kisianni aajuna aniartorpoq. Aamma Niels Ole Simonsen. Nummer 10. Aamma nummer 15, isertinneqarput 11. Inunnguaq Lange, arsaq peeraluarpaa kisianni siuterummiunut suli tiguneqarpoq. Malik Rocky Christoffersen, periarfissarsiorpoq. Aammalu. Aamma tunillualaavikkaluarpaa. Qaffallavillugu. Eli Simonsen isertitseqqinngilassuinnaqqissaarpoq. Aajuna. Inortulaaramiuk. Inortungajallugu inissilluarpallaannginnamiuk. Minutsit 10 sinnilaarlugit Malamummiut piffissarivaat angummateqqinniarnissaminnut. FC Malamuk arsamik ingerlatsipput qeqqani. Suli angumerikutsoorsinnaavaat. Siumut arpatassiipput Marco Leibhardtimut. Dolphy Egelundilli arsaq siulliuffigalugu takanna atorpaa Malamummiut tigummiinnarlugu. Morten Fleischer. Arsaq qeqqani unammissutigineqarpoq. Inunnguaq Løvstrøm talerpiata tungaanut Marco Leibhardtimut tunniuteriaraluarpaa, Marco Leibhardtili utaqqisimavoq. Michael Jensen, linjedommeri, nappaasimavoq. Minutsit 4 ingerlareerput. Minik Steffensen maannakkut siumooruvoq. Inunnguaq Langep ikimmisitaa maannakkut Rafael Simpson. Simpson. Aamma uani unamminermi sukataarluaqaaq tassalu soorluuna Nanortalimmiut normu femminngussutissaat isertinneqartoq. Rafael Simpsonip qanoorluavikkamiuk. Tassalu isertitsisoq Ian Enoksen. Målmandi Johannes Street inersillugu Ian Enoksenip saamimminik isimmikkamiuk. Naagga isertitsinera atortussaatinneqarsimavoq, suli dommerit oqaloqatigiipput. Qanorpiaruna pisoqarsimasoq. Uuma assi pisigisatta ungataani aajukua assimi nuipput. Utaqqisoqarsimasoq dommeri nalunaarpoq, tassalu siuterormiut aatsaaginnaq isertitsigaluarnerat atortussaatinneqanngilaq. Siuterormiut arlaat utaqqisimavoq. FC Malumuk siumorpaat. Taamaalilluni suli siuterormiut normu femminngornissaat qulakkeerneqanngilaq. Taamaattoq arsamik siumut ingerlatsiniornipilussuupput maannakkut. Målimik ataatsimik siuaqqagaluarlutik taanna naammaginagu ilaniarsarivaat. Inunnguaq Langep arsaq peerpaa, animmallu siuterormiut indkasterput. Poul Jensen. Wolf Egelund. Morten Fleischermit arsaq tilkiffigineqarpoq. Tunniuteriaraluarlugu Nikolaj Jensenimut. Sakkortunaarneqarpoq. Siumuugallu siuterormiut. FC Malumut målmandianut Johannes Streetimut apuuppoq. Johannes Streetillu siumut. Simmitaa peerneqarluni siuterormiunut, siuterormiut siumut ingerlatsipput. Talerpiata tungaani Malik Andreasen. Aqqanerpaa qutsiakkut. Aamma suli arsaq tigummivaat. Iluatsinngilluinnarpaat Carsten M. Andersenip. Aamma takulluarnarpoq isigalugu siuteroq målimik ataatsimik siuaqqagaluarluni siuaqqanerminik illersuiniarluni målimik saavanik poortuunniinnerani suli isertitsiniarsariinnavilluni arsarmat uunga arsaannermut nuannequtaalluinnarpoq taamatut Malamuup måliisa saavani pigaangata isiginnaartunut nilliatitsilaavissortarput. Malamuk taarsiilerput arsartuminnik nummer 17. Naatsiaq Markussen isertinneqarpoq. Nummer 18, Nikolaj Jensen anilluni. Nikolaj Jensen isertinneqarpoq. Nummer 17, Naatsiaq Markussen. Minutsit arfineq-marlungajaat, dommerillu ilasataa takussavarput qanoq. Minutsinik marlussunnik minnerpaamik sivitsuisimasinnaavoq arsarneq. Anillattaalaarnikuugami siusorujussuanngikkaluamik. Suli siuteroq arsamik ingerlatsipput. Siumulli tunniuteriaraluagaat FC Malumut målmandianut Johannes Streetimut arsaq apuuppoq. Suli aana unammissutigineqarpoq talerpiata tungaani. Siuterormiut arsartuisa ilaat Eli Simonsen maannakkut kinguarsimanerulluni inissisimalerpoq. Kinguarsimasut tunorliit tikillugit inissisimasaqattaaraluarsinnarluni maannakkut soorluuna kinguartikumisaalersoq. Siuterormiut suli arsamik siumut ingerlatsiniarsaripput Malugummiulli. Arsaanniarsaraluit. Arsaanisimammat. Rafael Jensenip saqanisimmagu FC Malamuk ilummut nalutsussanngortinneqarpoq, Malumummiullu arsaattumik aamma taarseeqqinnialerput. Angummanniartariaqaramik minutsit tallimat sinnilaannguarluta amigaataasut unamminermi piffissaliunneqartumut. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm uani unamminermi arsarluaqisoq nukippassuit atorpai inuutersuup. Qeqqani Eli Simonsen iluersuatitseqattaalaavissormat Inunnguaq Langilu marluullutik Inuutersuaq Løvstrøm nukippassuarnik atuipput. Jens Karl Thorning isertinneqarpoq. Taava siukkai aatsaat marluk. Aatsaat tamarmik iseramik nukissanik ulikkaassagamik takussavagut Malamummi arlaannik unamminermi uani ilanngutitseqqissinnaassanersut tassa naligiissilerlugit. Arsaaneqqippoq. Indkast. Minutsit sisamat dommerillu ilassutai. Kiserngorupput. Qutsiakkut. Qanorneqarpoq. Malamummillu peerneqarluni. FC Malumuk arsamik ingerlatsipput. Taatsiaq Markussen arsamik suli ingerlatsivoq, aajuna talerpiata tungaani. Jens Karl Thorning. Tunineqarpoq, Jens Karl qeqqanut ingerlavoq. Tunniutipallannerusariaqassavaa. Suu. Periarfissagissaarnerulerniassagamik. Rafael Simpsonimut arsaartippoq. Aamma suli. Jens Karl Thorning. Simmi Petersenimut, Simmi Petersenimut talerpiata tungaanut, aamma. Periarfissarsingajakkaluarput. Morten Fleischer. Aamma isertitsinerunissamut suli periarfissarsiorpoq Marco Leibhardt. Jens Karl Thorning. Sitamut. Lars Peter Svane. Saamiata tungaani aamma. Appakaatingajakkaluarpoq. FC Malumuk toqqanerusussanngorpoq. Appakaatingajakkaluarpoq. Toqqaneruganeq ataaseq isertitsissutiginikuuaat muminnissaq sioqqullugu. Toqqanerusartuat Tita Lars Peter Svane takanna piareerpoq. Siuteqormiuni Rafael Simpson kisimi siuarsimatinneqartoq sinneri tamarmik målip saavani katersuupput. Minutsit marluk sekundillu 30 taassumalu qaavatigut dommerip sivitsuutai. Nummer 20, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Carsten M. Andersen siuteqormiuni mianersoqqussummik aatsaaginnaq nittaavigineqareersoq Tita qeqqanoorivoq, målilli titarneq tunorleq tunoqqusungarlugu arsaq ingerlasimammat siuteqoq målsparkertussanngorpoq. Periarfissatsialak Malamummiut atorluanngitsoorpaat. Aap. Isimmitsillaqqeruttorluni tamatumuuna iluatsippallaannginnamiuk. Siumoorpaat siuteqormiut. Malamummiut niaqormallugu siulliuffigalugu. Marco Leibhardt, Jens Karl Thorning. Arsaq anisimmagu siuteqoq ilummut naluttussanngortinneqarpoq. Malamuk siumut arsamik ingerlatsipput. Taatsiaq Markussen saamiata tungaanut Lars Peter Svanemut, Titap iserteriaraluarpaa. Målmandimulli. Kina arsarluarnerpaava? Eli Simonsen. Uanga taanna, maattunut aamma taanna piukkuppara. Carsten M. Andersen siuteqormiuni taakku arsarluarnerpaapput, taava Malamummi Inunnguaq Lange aamma Titalu arsarlualaapput aamma toqqarneqarsinnaasunut akuullutik. Malamuk suli arsamik ingerlatsiniarsaripput. Morten Fleischer iluatsinngikkaluarpaa. Takanna suli. Sekundit 30 atugu dommerinik aqutsisooqataasoq ussersorsinnaassagunarsivoq, dommeri qanoq sivitsuitigisimanersoq. Siuteqoq arsamik siuseqqipput. Malamummiunilli siuneqaqqilluni. Aunguaq Løvstrøm qeqqanoorivoq. Siulliuffigissagaa. Suli aana. Målmand Morten nangiinnarsinnaagaluarlugu. Tunniuppaa, iserteriarpaat. Periarfissarujorujussuaq. Periarfissarujussuaq. Aatsaannaq. Taatsiaq Markussenip. Morten nangiinnarsinnaarpasikkaluarlugu tunniukkamiuk. Eqqornersalaaramiuk Taatsiaq Markussenip. Eqqorluarsimasuuniuk immaqa isersinnaasimassagaluarpoq. Aap. Dommeri qanoq ussersussanerpa sivitsuisoqarsimaneranut. Taarsiilerput. Siuteqoq nummer 13, Erik Vahl Hansen, isilerpoq. Niartorpoq. Malik Andreasen, uani aamma unamminermi arpangaatsiareerluni. Joo. U-42 arsaatimini taarsiivoq, anivoq nummer 19, Malik Andreasen, isertinneqarpoq nummer 13, Erik Vahl Hansen. arsaq suli pierinngorneqarpoq. Malamuk. Siuseqqippoq. Siumut tunniunneqaraluarpoq Jens Karl Thorningimit, kisianni siuterummit peerpaat. Ajunnguaq Løvstrøm. Ajunnguaq uterteqqillugu Inunnguamut, Inunnguaq Lange. Aamma uterteqqillugu saamiata tungaanut. Malamuk. Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq Skade, aamma talerpiata tungaanut, Marco Leibartimut, Marco Leibart. Arsamik titamut. Saamiata tungaanut tunniunneqaraluarpoq Hans Erik Enoksenimilli. Siulliuffigalugu. Dommerit sivitsuineranni minutsit marlunngulersut. Siggarnissaa erniinnannguaq pissanganarpoq. Taamaalillunilu unammineq pissanganavimmik ingerlasoq naammasseqqajaalerpoq. Morten Fleischerip arsaq attorsimammagu siuteroq frisparkertussanngorpoq. Immaqa isimmitsinerit kingulliit ilaat. Minik Steffensenip sinaanoorpaa. Teqeqquaninngaanniit. Naagga. Siuterormiununa arsaata eqqorsinnarlugu eqqoreeraanisoq. Målspark. Inunnguaq Lange. Siumut. Siuterormiunut siulliuffigineqarluni. Malik Christoffersen. Tunniunneqaraluarpoq. Unammineq qanorluunniit naammassineqaraluarput ukua normu femminngorniullutik unammisuusut iligiit tamarmik nersualaarneqartariaqarput. Tamarmik sukataaqalutik tunniutiinnarusussuseqanngitsumik takutitsillutik normu femminngorniunneq ingerlammassuk. Assigiinngissut annikitsuararsuuvoq. Tassalu unammineq naammassivoq. Siuteroq Nanortalimminngaanneersoq. Ukioq manna angutit tamarsimasut pissartanngorniunneranni normu femminngorpoq. FC Malamuk Uummannaminngaanneersoq normu seksinngortoq. FC Malamummiut ataasiarlutik namminneq måliminnut isertitsereersut. Siuterormiut Eli Simonsenertaat isertitsimmat siuteqqup isertitaa marluk taamaalillutik isertinneqarput. FC Malamuk siulliulluni isertitsivoq. Hans Peter Bernhardsen. Hans Peter Bernhardsen isertitsisoralugu. Maannalu arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussanngorpoq. Inissinniunnermi unamminermi toqqaannginnitsinni Nanortalimmiut illersui arlaat sassalaaruni tunissuteqalaarniarpugut, qujaffiginiarpugut illersuisaaqqiinnerit tusutaaviit. Illersuisut arlaat qeqqanukalaarlugulu. Tassa illersuisut arlaat paani qeqqanukalaarlugulu. Siuterormiut illersuisui maanna unammersuartoqarnerani erinarsoqattaarlutik, illersuilluaqattaarlutik takutitsimmata aaqqissuisuninngaanniit tunissuteqarfigineqarniarput ataaseq sassaqqummassuk tamarmik sassaannaqaat ajunngilaq. Ataaseq uunga avummut sassalaarlugulu. Takanna. Illersuisut arsaaffik nuannersunngortikkassuup qujavugut. Tunissuteqalaassaagut, tunniussisoq Mogens Nathansen NTU-minngaanniit. Aaqqissuisut sinnerlugit Mogens Nathansen Siuterormiut illersuisuinut tunissuteqarpoq. Aamma nuannequtaaqaat uku ullut qaangiuttut eqqarsaatigalugit. Unammissaarnerpaatut toqqarneqarpoq Siuteroq 43-minngaanniit nummer 18, Eli Simonsen. Suu, tassa taanna toqqaaneq ajunngilluinnarpoq. Uani unamminermi arsarluaqisoq Eli Simonsen arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Nalunaarutigereeratsigu taamaalilluta Ullumikkut malinnaanernut naammassissanngorparput. Aqagu bronzennanniukkumaarput G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq nalunaaqutaq ataatsimut unammissallugit IT-79 Nuumminngaanneersoq nalunaaqutaq sisamanut unammissapput. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq unamminerit marluk suli pissanganassaqisut naammassineqarnissaat suli amigaataavoq. Ullumikkut malinnaaqatigigatsigut qujanaq. Naammassereerpat?